Hai teman-teman, kalian tahu nggak? Kucing juga bisa moody kayak kita loh. Kadang mereka lagi asik, tiba-tiba jadi jutek. Nah, kalau kucing kesayanganmu lagi ngambek, gimana dong? Nih, aku kasih tips spesial. Pertama, jangan baper ya. Namanya juga kucing, namanya juga Pak Kumis, kadang butuh waktu sendiri. Coba deh kasih dia snack favoritnya atau mainan baru. Kalau masih ngambek juga, keluarkan senjata andalan catnip. Ingat ya, sedikit kasih sayang dan kesabaran, itu penting banget. Nggak lama kok, dia pasti balik lagi jadi kucing manja yang kita kenal. Jadi kalau kucingmu lagi bete, ikutin tips ini deh. Dijamin moodnya langsung ceria lagi.